Di depan ayah dianggap tidak ada apa-apa. Di depan amak-amak dianggap tidak ada apa-apa. Di depan pemuda remaja dianggap tidak apa-apa. Pada zahirnya, secara hakikat, mohon maaf, ini ada bakul. Di depan bapak sekeliling kita duduk ini, termasuk saya, ada bakul tahajud, bakul duha, bakul zikir, bakul Al-Quran, bakul nak yatim, bakul jamaah. Semuanya ada. Persoalan, sudahkah penuh bakul itu yang dibawa besok itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, rekan-rekan pemuda, para remaja, mengulang-ulang kaji wirid rutin kita pada malam ini. Kita coba masalah perjalanan hidup kita ini, Pak. Jadi ada yang sadar awak dalam hidup, ada yang kurang sadar, ada yang tidak sadar sama sekali. Nah, kini kita coba. Hidup Bapak Ibu yang kita tempuh tu banyak dan panjang, Pak. Jauh. Baru yang kita tempuh 3 periode. 1 hidup di alam roh, 2 hidup dalam rahim ibunda, 3 hidup di dunia. Inilah dunia. Dunia ini sebentar lagi mak ayah. Sebentar. Ada yang ayah mak saya 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun berakhir. Percaya tidak percaya, siap tidak siap, beramal ibadat tidak beramal ibadat, kontrak datang berangkat. Rasul hidup cuma 63 tahun. Kata beliau, umur umat saya lam yazid wa lam yangkus. Tak jauh beda. Kok lebih tak apa, lebih kok kurang tak apa kurang. Bu, nambah sandau-sandau ke enggak? Lala, mau atau baru kau jawab? Oh baru ya. Amak-amak macam itu je, tengoklah kiri kanan. Ada orang pucet-pucet tanggung amak-amak tu, aku jawab dia tu. Bisa saya tes lama tak Bapak Ibu hidup? Bisa saya tes? Okey Bapak-Bapak, ada yang mau dites? Coba angkat tangan. Tak ada. Ayah-ayah sebelah sini mau? Tak mau. Ibu-ibu ada yang mau? Coba angkat tangan. Lama tak Bapak Ibu hidup lagi? Supaya kita sadar. Dunia ini lahun wala ibun sandiwara yang membuat kita malas, membuat awak penyogan, membuat awak terlena, membuat terpersona. Itulah kerja dunia. Itulah kerja dunia. Kalau tidak ada yang berani nunjuk tangan, biarlah ambo tunjuk aja ya. Bapak Ibu rela ditunjuk? Rela kan? Oke, awak buat contoh. Lama tak awak hidup di dunia ini? Mohon maaf. Tadi kami bincang-bincang sama Pak Imam, sama ayah ambo Pak Haji itu. Pak Imam itu sudah 69 tahun umurnya. Kalau Pak Haji yang bersoleh itu katanya lah 71. Berarti lah bonus lewat dari umur Rasulullah hanya 60. Kata beliau umur umat saya lam yazid wa lam yangkus. Tak jauh beda. Kok berlebih tak berapa lebih, kok kurang tak berapa kurang. Kini. Pak Imam 69. Lama tak imam kau hidup? Mari buat contoh. Kalau dulu dalam rahim ibunda, Pak Imam awak janji di hadapan Allah hanya 70 tahun. Kini 69 tahun. Apa pun tinggal setahun kau Pak Haji. Tahun esok tak ada Siap-siap generasi muda untuk menjadi imam. Siap-siap Pak
pemuda remaja pengganti orang tua. Ayah saya ini, Pak Imam ni siap tidak siap, beramal tidak beramal. Kalau memang kontraknya dulu di hadapan Allah 70 tahun, 1 tahun ni kau tidak. Setahun. Mungkin di antara kita ada 2 bulan, ada 3 bulan, ada 6 bulan, ada 2 tahun, ada 3 tahun, ada 7 tahun. Siap tidak siap berangkat. Sementara perjalanan hidup masih panjang. Tengok dalilnya dalam surah Al-Hasyr ayat ke-8 boleh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takwiklah kepada Allah Ta'ala. Wal tanzur, tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksi dirimu. Ma qaddamat lighadin, mana baru amal ibadat yang kalian perbuat untuk hidup yang lebih panjang. Mana hidup yang lebih panjang Ustaz? Habis dunia ini masuk alam kubur. Habis alam kubur, alam kiamat. Itu dalilnya semuanya ada termaktub dalam Al-Quran. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Dalam kubur. Al-qari'atu mal qari'atu wa ma adraka mal iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqa. Tidak bisa Pak. Huru hara kiamat pasti. Al-qabru haqqun. Benar ada. Habis alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar. Dibangkit besok kita setelah mati itu padang mahsyar. Tak ada kayu, tak ada gunung lagi, semuanya datar. Dibangkitkan manusia. Bak kecil orang tua buya-buya dulu matahari dari kepala kau 1 hektar. Mengelogak kepala kau, mengelogak, mendidih keringat itu. Air minum cuma ada 2, darah dan nanah. Fi sudurihim, sampai mengalir ke dada manusia. Makin dijilat makin muntah, makin dijilat makin muntah. Karena awak rasain besok. Itu di padang mahsyar. Setelah itu berhisab. Hasaba yuhasibu hisaban. Nanti ujungnya itu fahuwa hasibuannya. Ada hasibuan di sini enggak? Ada hasibuan di sini? Asal katanya hasaba yuhasibu hisaban. Kalau dilanjutkan maka ada ujungnya fahuwa hasibuannya. Biasanya ada orang Medan itu. Di mana-mana orang Medan itu biasanya ada itu. Cuma sukunya ada Nasution, ada hasibuan, ada regar dan lain-lain. Nah, kini ama ayat. Kalau dibaca satu persatu bisa. Persoalan bukan itu. Ma qaddamas lighadin. Mana baru amal ibadat yang dibawa untuk itu, untuk besok itu. Untuk mati besok berada alam kubur. Mana baru amal ibadat? Coba. Di depan ayah dianggap tidak ada apa-apa. Di depan amak-amak dianggap tidak ada apa-apa. Di depan pemuda remaja dianggap tidak apa-apa. Pada zahirnya, secara hakikat, mohon maaf, ini ada bakul. Di depan bapak sekeliling kita duduk ini, termasuk saya, ada bakul tahajud, bakul duha, bakul zikir, bakul Al-Quran, bakul nak yatim, bakul jamaah. Semuanya ada. Persoalan, sudahkah penuh bakul itu yang dibawa besok itu? Coba. Dibuka tahajud. Entah berapa buah sih di dalam. Dibuka duha, tak berapa buah ada di dalam. Buka zikir, tak berapa yang ada di dalam. Buka Al-Quran, tak 1 juz, tak 2 juz yang ada di dalam. Coba. Pemuda remaja juga kayak begitu. Mana bakulnya yang ada isi? Mana? Sementara bak kecil orang tua wak, karambia tua jatuh, mumbang pun jatuh. Coba. Jadi hidup bukan untuk berleha-leha. Illa liya'budun. Allah ciptakan kita untuk beribadah. Kenapa awak lalai? Dulu masjid awak tak segagah macam Iko doh. Tak kayak gini cantik. Dulu ya batu bata sikit. Kemudian di atasnya belum diplaster. Kemudian ngambil uduk non ke sungai. Sungai Siak itu. Buang hajat ke sungai Siak. Senter listrik ni tidak ada. Tapi orang azan waktu 5 subuh tu jam 4 subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu
Akbar. Berangkat kita ngambil uduk ke sungai, buang air ke sungai. Pergi ke masjid, 3 saf ayah-ayah di depan, 5 saf amak-amak di belakang. Itu dulu Pak, kena mak ayah dulu sadar bahwa bawa besok mati itu tak ada apa-apa selain amal ibadat. Rajin dia jemaah. Kita tidak ngambil uduk di rumah, buang hajat di rumah, masjid dekat rumah, listrik udah terang, tak perlu pakai senter lagi. Tiba di masjid kadang-kadang 2 saf aja subuhnya Pak. Saf pertama imam, saf kedua makmumnya bawa 2 aja Pak. Syukurlah di sini ada 2 saf, 1 saf ayah, 1 saf mak-mak. Bu, Anda lupa nu ada. Berarti ada 2 boleh. Nombor 2 tak kantuk ngangong. Boleh Pak Imam kalau sempat panjang kayak yang tadi baca ayatnya di subuh tu, nak boleh. Tu subuh berangkat. Ya besok dah pergi lagi apa dah poin. Lama no Pak Imam ayatnya panjang. Nah, jadi Bapak dan Ibu itu sementara amal ibadat itulah yang awak bawa. Mak dan ayah tundukkan kepala ke dada, tanya selera, ya Allah, anak ambo berompek, anak ambo berlima, anak ambo bertiga, meninggal besok ambo, siapalah anak yang akan memandikan ambo, siapalah anak yang akan mendoakan ambo, siapalah akan menjadi imam, siapa besok akan mengapa ni? Tak nampak gambarnya dah Pak, tak nampak dah Mak. Yang godang balagu ayam kojonya. Adik tu ikut lah kau jauh tiap malam apa nama tu? Tuan Mauri. Ada orang pedusinya tak lolok di rumah orang loloknya. Masya Allah. Ayam tak lolok di rumah batanya ke tetangga. Kenapa ayam amosi kau bataluannya si kau maramnya? Anak lah 5 hari, 5 malam, dah bulan-bulan ono-ono aja lah. Itu nanti kamu doakan bapak ibu itu. Coba. Satu rumah kita punya anak gadis, satu rumah kita punya anak bujang. Tapi yang kau lah datang tiap hari wirid ikut lah pemuda remaja awak. Mudah-mudahan selalu datang kau masuk surga hendaknya. Amin. Itu bangga awak. Kau anak-anak kau ciri cikal bakal untuk pengganti awak. Maka kau bergolik-golik, berkoja-koja segala macam, lari-lari lah nak di dalam ini. Tak apalah. Baru abang-abang tukang tunjuk ajar. Dek, jangan lari, tak boleh. Ini rumah masjid. Malu awak, nanti marah Tuhan. Inilah. Kau anak-anak yang datang, kau pengganti ayahnya yang tak tiba kau. Boleh faham? Boleh faham? Tu ayahnya pone, ayahnya loti, ayahnya agak domam, maka diganti di anaknya. Syukur ada yang mengganti. Mereka berlima dalam rumah, amaknya tak payah, ayah tak payah, menantu tak payah, anak tak payah, cucu tak payah. Hanya mati nak masuk surga je dong. Masya Allah. Lain jalan senang. Persiapan awak, amak dan ayah. Orang dagang semuanya kita dagang. Semua orang cari kerja, kita cari kerja. Tapi yang kita bawa besok tu mana? Syukurlah ada ibu-ibu majlis taklim, yasinan, solawatan. Syukurlah ya ada yang berjemaah. Yang indah, coba yang indah. Kakak di lingkungan kita ni ada 200 kakak. Iya Pak Imam, ada 200 kakak. Lebih ya? Ompe atui, Masya Allah. Okeylah, kalau berumpama awak amak ayah 400 kakak, 20 kakak domam, tinggal lagi 380. 20 kakak dia ada ya keluar kota, tinggal lagi 260. Iya tu. Nah, 10 kakak beranak kocik, beranaknya. Nah, 50 kakak datang bulan. Ya datang bulan, karena itu fitrah perempuan. Tinggal lagi 300. Yang 300 ni mak ayah ngomong Allahu Akbar. Kata muazin maghrib, seorang serumah. 3 tuisi.
Isya 300, subuh 300. Kalau sempat satu rumah 2 orang 600. Kalau sempat 3 orang satu rumah malotui Pak, malotui. Iya atau enggak? Hah? Malotui. Kalau tibalah organ atau ada hiburan mereka dalam rumah tu balimo, bertujuh, sodo-sodo bangkitnya tu. Tinggal rumah kosong. Tiba masjid dah mau dan deh. Okay. Itu di kampung kami, di kampung kami. Kalau sekong waso lebih parah pada itu lah. Nani yo nani ndak. Tapi siapa yang iyo, fa may ya'mal misqala dzarratin kharran yara wa may ya'mal misqala dzarratin, itu dah hilang dari catatan Allah. Kini berjanji awak. Janji kepada diri sendiri, ya Allah, mulai malam iko ambo ka beribadat kepada Engkau ya Allah, dan ada ibadat spesial ambo. Oh, macam apa ibadat spesial Ustaz? Ambo mulai malam kau menjadi ahli tahajud. Pokok ambo solat tahajud tiap malam supaya besok bakul ambo ada menjadi saksi di hadapan Allah. Oh, ambo ndak Ustaz. Kalau tahajud ambo malam tu tak kantuk, capek Ustaz, ndak tak kau de badan dah Ustaz. Okey, cari yang lain. Saya mulai hari ini akan menjadi ahli jamaah. Pokok tiap waktu saya ke masjid, ke musola berjamaah. Domam badan paijo. Hujan-hujan hari pai juga. Ambo ndak Ustaz. Kena belum balik itu jam 8 malam baru pulang Ustaz. Okey, cari yang lain. Saya ahli ibadat puasa sunat Senin dan Kamis. Senin dan Kamis puasa sunat. Oh, dan nak tolong puasa dia tak. Lah penyakit ma dan Ustaz. Okey, cari yang lain. Saya mulai hari ini hidup saya amal spesial qiraatul Quran. Saya baca Al-Quran tu one day one juz. Mak le tahu one day one juz tu? Apa bahasa awak tu? Mak hebat mak kau bahasa Inggrisnya. Gimana caranya? Mau diborong boleh, mau dikreditkan boleh. Zuhur 20, Asar 30, Maghrib 30, Isya 30, Subuh 30. Satu malam satu hari itu sudah 1 juz. 30 hari berarti 30 juz. Khatam Al-Quran sekali sebulan. Berarti ini bakul Al-Quran penuh dengan khatam Al-Quran. 30 juz tiap tahun. Penuh. Sekali setahun khatam Quran. Sekali setahun khatam Quran. Sekali sebulan khatam Quran. Sekali sebulan khatam Al-Quran. Ustaz, saya ingin baca Al-Quran Ustaz. Kata orang penyejuk hati, betul itu Ustaz. Al-Quran asyifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat bagi orang beriman dan adalah hantu bagi orang yang fasik, munafik dan musyrik. Hei, dulu ambo kan orang kampung mak. Ambo rasa ayah-ayah jo mak kau orang kampung jo dulunya kan. Iya tu ndak? Cuma gaya kotanya. Dulu di kampung rumah kocik-kocik, jarak-jarak, listrik tak ada. Tapi dalam rumah tu terdongak ama-ama. Amma yatasa'alun tabarakallazi biyadihi malaku. Itu irama waktu itu. Sampai Al-Quran nama tu sampai mati Al-Qurannya dalam tasnya ndak abi-abi, ndak rusak. Kena spesial. Begitu amak dulu, umurnya 60, 70, 80 tanpa kacamata, jole dia menengok Al-Quran nampak. Macam itu dulu nurul Quran diberikan Allah. Awak kini mana? Rumah torang, rumah ancak, listrik iyo. Al-Quran lah macam-macam gayanya, nak tajwid, nak tafsirnya, nak apa, lengkap sekini. Nak jom mau baca Al-Quran ni dah. Lai Quran cik di rumah lah masuk lah somui di dalam. Masuk laba-laba. Mak ayah mohon maaf beli HP sanggup. Yang 1 juta, yang 2 juta, yang 3 juta, yang 4 juta. Malah yang kayu yang nak mau gengsinya hilang itu dibeli ada 10 juta.
Asio malam apa cian do? Ha. Nak do tolope do. Kan mandi tolope kajam. Sudah mandi tengok lo balik. Kalau lope kajam. Jago lolok tengok lo balik. Itu je kojo. Nengok apa. Boleh. Saya tak larang. Silalah. Tapi amak dan ayah pemuda remaja, kenapa tak sanggup beli Al-Quran yang anda cintai? Yang anda senangi. Mulai malam ini, besok janji, ya Allah, saya akan beli Al-Quran keidaman saya. Yang 80,000, yang 180, yang 200,000, yang HP aja 2 juta, 3 juta tak boleh. Kenapa Al-Quran yang rancak tak boleh cik untuk awak? Yang pakai tajwid kau, yang pakai fasahah kau, yang pakai sawit dengan tafsir kau, silakan. Itulah makanya amat dari dunia seluruhnya bisa kita kaca. Tapi untuk akhirat banyak alasan awak. Tadi dia sampai oleh Pak Pengurus, Pak Imam awak. Anak-anak sekolah ada di TPA atau TPQ. TPQ itu berarti belajar Al-Quran. PDTA itu ada nahunya, ada sarabnya, ada fikihnya, ada tarikh tasyriknya, ada akhlaknya, ada Al-Quran hadisnya. Sampai KT itu belajar tawi diulang tawi itu. Tapi kalau TPQ itu khusus baca Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau praktek solat. Usolli fardal maghribi salasa raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Apa lagi Pak Ustaz? Kabirau walham. Itu di TPA itu. Di TPQ. Di TPA ada juga. Maka di TPA itu apa yang ada di TPA tidak ada di TPQ. Ada yang ada di TPQ seluruhnya ada di TPA. Tu. Jadi mak dan ayah coba awak kini awak coba. Selesai salat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir, tutup doa, buka Al-Quran. Tak sanggup 1 juz, 10 ayat. Tak 10 ayat, 5 ayat. Tak 5 ayat, seayat jadi jola. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Udah. Kalau 1 ayat semalam, 1 tahun berarti amak dan pemuda remaja telah membaca 365 ayat. Tapi selama kau mana? Lai faham. Ustaz, saya ndak Ustaz. Saya spesial amal ibadat saya setelah malam ini Ustaz. Ahli zikir. Pokoknya tiap malam mampu sajam berzikir. Sebelum sampai sajam ndak kata agak dah. Mau di masjid, silakan. Mau di rumah, silakan. Yang disengaja. Oh, nak istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Oh, nak panjang. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Saya tak irama kayak begitu, Ustaz. Saya tak mau kayak irama orang Jawa-Jawa sana. Boleh. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Silakan. Istighfar berarti awak banyak dosa. Minta ampun kepada Allah. Ama-ama ada yang tidak berdosa, mak. Lain berdosa sodonya. Cuba menunjuk yang merasa tidak berdosa. Cuba nunjuk. Ada? Ambo ingin tengok tampangnya, Pak. Ingin tengok tampangnya. Coba. Regu A berdosa sodonya. Regu B berdosa. Regu C. Ustaz, jelah kami amak-amak. Yang ditanya. Ustaz, ayah-ayah tu ditanya banyak, Ustaz. Kau gak amak je lah amak. Oh ya amak ambo. Ayah-ayah kau apa-apa kau tak perlu ditanya dah mak. Cuma tengok wajah je. Tengok wajah dah mak. Tengok. Wajah-wajah berdosa. Tak masuk apa. Tak masuk apa. Jangan sok-sok berhasil lah. Iya tu nak. Sebayang banyak yang tinggal. Mengupik banyak tasawuf. Memfitnah ma'adu domba. Iya mal yang pernah dibuat. Siapa ayah saya sebenarnya?
Oi, tengok dalam ilmu tauhid, tengok dalam ilmu tasawuf. Siapa bapa pemuda ini sebenarnya? Tanya selera. Saya pernah berdosa, tapi ambo rasa tidak sebanyak dosa ayah ambo kono. Mohon maaf ambo. Dulu ambo pernah maling limau. Ya pernah dulu waktu cari ikan. Nampak 5 orang ambil malang tobu. Itulah. Tapi berjudi, pemabuk, teler, tidak pernah dan tahu. Kalau ayah aku je ni tanya pula oleh. Mungkin ada dulu pernah teler, pernah berzina, beranak berdua, tinggal seorang, meninggal seorang. Siapa sebetulnya ayah saya ini? Beliau yang tahu. Ibu juga begitu. Pernah tak maling? Pernah. Pernah tak ngambil telur ayam orang? Pernah. Pernah tak ngambil peti laki di kamar mandi tergantung selawanya? Pernah. Ibu yang tahu. Iya atau tak? Layak cok ambilnya tak? Tak ada kita yang tak berdosa. Makanya zikir. Saya cintanya istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Oh saya tidak Ustaz. Saya ingin mensucikan diri Ustaz dengan bertasbih. Boleh. Subhanallah, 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 subhanallah. Oh saya tidak Ustaz. Saya selawat kepada Nabi Ustaz, supaya besok dapat syafaat saya Ustaz. Silakan, itu lebih baik. Lebih baik, dia termasuk zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 1 jam. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli hai jiwa yang tenang. Orang yang jiwanya tenang, pikirannya aman. Siapa? Orang yang zikir kepada Allah. Pemuda remaja begitu masuk ke dalam masjid subuh, kena belum masuk tahiyatul masjid. Selesai tahiyatul masjid, solat sunat solat sunat wudu 2 rakaat. Amat ayah pemuda remaja. Rasulullah ada meriwayatkan hadis terdengar oleh beliau sandal Bilal bin Abi Rabah sudah berada dalam surga. Sementara Bilal belum masuk surga. Sementara Bilal belum meninggal. Tapi sandalnya lah berjalan di dalam surga. Tadonga ada semua ceketrak. Tadonga di Rasulullah. Sehingga sahabat heran, apa sih kelebihan amal ibadatnya Bilal bin Abi Rabah itu? Ditanya, ya Bilal, kata Rasul begini. Apa kelebihan amal ibadat engkau dengan orang lain? Kata Bilal, saya tak punya istimewa amal ibadat. Tapi saya tak pernah lumpang solat wudu. Solat sunat wudu 2 rakaat. Coba, makanya mak dan ayah, buatlah amal ibadat spesial. Jelas tak? Jelas. Buatlah. Saya solawat bagus. Oh, kalau ibu ni kalau hari-hari tertentu solawatnya tak pernah hilang, betul. Tapi untuk diri pribadi, kalau selama-lama ini salatullah, salamullah, selalu ibu lakukan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Silakan, tapi ada yang khusus, apalagi ayah-ayah dan pemuda remaja. Hari Jumat masuk waktu jam 12:17. Masuk jam 12 Bapak kurang 15 minit. Solat tahiyat masjid, duduk selawat kepada Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu lebih afdal. Oh, tu yang lain tak boleh Ustaz? Boleh. Nak zikir, nak tasbih, nak tahmid, nak tahlil, silakan. Tapi solawat itu lebih afdal. Kalau saya mencintai solawat hari Jumat, kadang-kadang saya bagi 2. Istighfar separuh waktu dan solawat separuh waktu. Kau tak ada sebagian tu yang hari Jumat tu mak ada nanya, duduk-duduk apa tu kan di bukan duduk-duduk. Dah masuk ke dalam dah, duduk-duduk merokok dulu. Alhamdulillah kalau abang orang azan orang Allahu Akbar, barunya masuk. Ambil wuduk lah dulu dalam masuk wuduk lah dalam. Kalau nak ya khatib ikut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barunya masuk. Rugi awak Pak, rugi. Ada lo di kampung kami tak macam itu tu Pak. Lebih parah lo dari itu lah.
Kata bininya, bang, pergilah Jumat bang. Domam dan ya, domam nananya bang. Kata bini lurui pula, oh domam bang, masuk sekamar, diselimut dia bini itu. Lolok lah bang, lolok lah. Lah pulang hari Jumat, jaga abang kau jaga. Katanya ke bini, lah pulang orang sajid dek. Nampaknya alah bang, nasi kau lah masak ni dek. Tu abang-abang di kampung kami, si kau macam itu je mak. Onde. Malang lah nasi ibu dapat laki ni. Hari Jumat ni nama datang daripada Saidul Ayyam, penghulu para hari yang dimuliakan. Cubalah ayah, cubalah bapak pemuda remaja. Oh saya ndak Ustaz, saya amal ibadat saya ahli duha Ustaz. Pokok belanja di warung, belanja di kedai itu atau maraton saya, balik dari itu saya akan solat duha. Ndak susah. 5 minit selesai. Ngambil wuduk, berangkat di tempat solat. Usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca doa iftitah kabira walhamdulillahi katsira. Baca Al-Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ayatnya apa Ustaz? Apa yang dapat ajalah. Apa yang dapat ajalah. Oh, ada guru bilang Ustaz, wasyamsi waduha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha. Kalau dapat ancak itu. Oh ndak dapat ganti waduha wal laili iza sajama wadda'a rabbuka wa ma qala. Ndak bisa Ustaz tukar qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun Ustaz. Dan kalau kuliah kafirun tu lancar Ustaz di lu semayang, di dalam semayang berputau-putau situ je Ustaznya. Aduh lah tu. Wala antum nama abatum. Wala antum nama. Lah sosek pula. Tukar kul huwallah. Sah. Tak pula bisa kul huwallah. Dah geragi Ustaz. Cukup Al-Fatihah. Boleh. Tak juga bisa Ustaz. Matilah. Tandun tak pasal error. Oh saya ndak Ustaz. Saya ndak Ustaz. Saya tahajud ndak baca Al-Quran ndak. Saya pilih yang lain Ustaz. Pokoknya saya bersedekah tiap hari Jumat Ustaz. Keluar dari masjid itu, ambo di luar meletakkan sedekah. Air minum ko, air minum putih ko, air minum teh manis ko, air minum apa namanya ko, mentimun ko namanya, atau air sarobat ko namanya. Terserah. Itu sedekah. Belum tentu inta kurban bawa kita masuk surga, inta air minum yang setengah gelas lebih kurang yang membawa kita masuk surga. Tak tahu. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.